Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Нырысетӥ эмъюрттэт сётонэз тыро-пыдо радъян. Со сярысь вераськизы эксперт кенешлэн нырысетӥ пумиськоназ. Тужгес устоосыз йӧскалык дышетсконниос шараямын Удмуртиын. Соос кык, одӥгез Алнаш ёросысь Вуж Шудья школа. Элькунлэн выль бадӟым атласэныз тодматскон ортчиз. Книга шаермылы сӥзем туала энциклопедия выллем луэ. Лулчеберетъя элькун министерстволэн вожвылъяськоназ вормисьёс ялэмын. Соос пӧлын Можга ёросысь Елена Сиялова но. Эмъюрттэт сётонэз тыро-пыдо радъян. Тазалыкез утёнъя элькун министерстволэн туннэ валтӥсь быдэстоно ужпумез луыны кулэ. Сыӵе йылпумъян лэсьтӥзы тазалыкез утёнъя эксперт кенешлэн ёзчиосыз нырысетӥ пумиськоназы. Отчы пыро кивалтэтын ужасьёс, депутатъёс, эмчиос. Басьтэмын пӧртэм удысъёсын тыршисьёс. Соос пыр шуг-секытъёсты чакланы, эскерыны но ужпумъёсты быдэстыны быгатозы шуыса оско. Максимально открытого обсуждения всех проблем, которые сегодня существуют, решили проводить прямые эфиры. У нас буквально на днях первый эфир выйдет, посвящённый теме вакцинопрофилактики. И мы планируем такие эфиры тоже сделать регулярными, чтобы не просто отвечать на вопросы наших подписчиков, но и рассказывать о текущих событиях, о планах развития здравоохранения в Удмуртии. Все эфиры будут проводиться на моей странице в Инстаграм. Тазалыкез утёнлы сӥзем таӵе эксперт кенешонэз толэзьлы быдэ ортчытъяны чаклало. Тужгес устоосыз йӧскалык дышетсконниос шараямын Удмуртиын. 53 куриськонъёс пӧлысь 47-ез удмурт кылэз дышетӥсь школаослэсь вал. Вормисьёс кык: со Дэри ёросысь Лудорвай но Алнаш ёросысь Вуж Шудья гуртысь дышетсконниос. Елена Слесарева Вуж Шудья школаын анай кылэз нуонъя пуктэм ужен тодматскиз. Алнаш ёросысь Вуж Шудья школаысь пиналъёс лыктэмын. Дышетсконнязы вуэм бадӟым кузьымен, 12 ноутбукъёсын тодматско. Ме кар ачиз. Слушай, буквазэ, походу, неправильно просто гожтӥз. Вуж Шудья школа устоез йӧскалык дышетсконни элькун вожвылъяськонэ пыриськиз. Конкурсэ 53 куриськон вуиз. Витез соос пӧлысь бигер школаослэсь, одӥгез пор, 47-ез заявкаос удмурт кылъя но литературая тодон-валан сётӥсь дышетсконниослэсь вуизы. Оло, соин но удмуртъёс пӧлын кык вормисьёс быръемын вал: Лудорвайысь но Вуж Шудьяысь школаос. Оскон 50 процентлэсь большегес вал, шуыны луоз, малы ке шуоно, отын чёткий критериос сётэмын вал, кудӥзъя тон быгатӥськод уже астэ дунъяны. Соин ик оскон бадӟымгес вал. И, но ог ласянь со вал но ведь, но мукет ласянь всё равно со шок но луиз, малы ке шуоно, 12 ноутбук, эшшо наушникъёс, но ведь со вообще таӵе пичи школалы со туж бадӟым шумпотон, но туж бадӟым, верантэм бадӟым ми понна. Тон шудо шуса, вот тон удмурт ведь, и тон малы можешь шуыны, что тон шудо? Со милям вордӥськем кылмы, яратоно кылмы, анай кылмы. Вуж Шудьяысь школа анай кылэз дышетонъя одӥгез кужмоез луэ. Дышетӥсьёслэн анай-атайёссы но кыл шедьтэмзы луыса, татын вань нылпиос удмурт кылэз дышето. Удмуртлыкен герӟаськем ивор ваньмаз сямен тодметъёсын улос компонент луыса пыртэмын. Со ини школа кивалтӥсьлэн вормонэз. Эшшо татын грант счётын удмурт медиацентр кылдытон борды басьтӥськизы. Школа газетсэс потто. Медиацентрын ми выриськомы фотоделаен, видеомонтажен, газет поттаськомы, кырӟанъёс гожъяськомы. Больше пост поттаськомы, ну, группая медиацентр сярысь. Медиацентрын мон ужало студия звукозаписи. Отын ми гожъям подкастъёс, кырӟанъёс. Та вакыт школаын удмурт кылэз дышетонъя кабинетэз лэсьтон бордын тыршо. Отын ик кутозы кузьымен вуэм ноутбукъёсты но. Луонлык кылдоз электрон учебникъёсын ужаны. Туала арын куке удмурт кыллэн ог ласянь, мон шуысал, популярностез но будэ кадь йӧтэмын ведь, нош мукет ласянь всё-таки, ну, бугыръяськонъёс но пичияк вань шуысал мон ведь. И тани татань ноутбукъёсыз урокъёсын ке кутысал, медиацентрамы ведь, со, конечно же, школалэсь но ведь, анай кыллэсь но имиджзэ ӝутсал кадь йӧтэ. Татын ик выль кабинетазы ужалоз медиацентрзы но. Буретэз усьтыны чакламын южтолэзь пумын. Лена Слесарева, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Ижкарын «Большие вызовы» огъя Россия вожвылъяськонлэн улосвыл люкетэз ортчиз. Отчы пыриськыны шаерысьтымы 100-лэсь трос нылпиослэсь куриськонъёс вуизы, быръизы 83-зэ. Соос 61 проектъёсынызы туннэ экспертъёсты тодматӥзы. Нош экспертъёс — элькунысьтымы вань вылӥ дышетсконниосысь тодосчиос, технологиосъя центрысь дышетӥсьёс. Вераны кулэ, вожвылъяськон куинетӥзэ ортче. Азьвылъёсыныз ӵошатыса, туэ программае куд-ог воштонъёс пыртэмын. Мимала гуртъёсысь нылпиосты ӧз кутэ, нош таяз радэ 30 процентэз пыриськисьёс ёросъёсысь вуизы. Собере конкурсэ пыриськыны туэ луонлык сётэмын вал сизьыметӥ классын дышетскисьёслы но. Ваньзы соос тямыс ӧръя ужъёс быдэстӥзы. Туж интересный проектъёс в направлении «Умный город и безопасность». Именно технический нылпиос лэсьтӥзы проектъёс, асьсэлэнзы киынызы, туж интересный. Со сяна, скажем, мылокыдо исследованиос ортчытӥзы в направлении агропромышленной и биотехнологии. Конкурслэн улосвыл люкетаз вормисьёс быдэс Россиысь нылпиосын вожвылъяськозы. Нош отын быръем устоосыз пӧлысь устоосыз гужем Сочиысь дышетонъя «Сириус» центрын тодон-валан люкалозы. Шутэтсконъя, ужанъя, спортъя но школа бордын ужась вань лагерьёс туэ уг дышем сямъя 1-тӥ инвожое ужаны кутскозы. Со сярысь дышетонъя элькун министерствоын ивортӥзы. Кылем арын гинэ пандемиен сэрен соос гужем шорын усьтӥськизы. Но мимала сямен ик туэ коронавируслэсь утиськон куронъёс чакласькозы. Югдур ӧз воштӥськы ке, туэ лагерьёсты 50 интые 75 процентлы тырмытыны малпало. Соин ӵош дышетонъя министерствоын анай-атайёслы тодазы вайыто: путёвка дунлэсь ог люкетсэ берыктыны луэ шуыса. Со понна дышетонъя управление, кун услугаос портал яке МФЦ пыр куриськон ыстоно. Но сое 1-тӥ южтолэзёзь гожтыса вуттоно вал. Но бере кылемъёсты но черодэ басьто. Коньдонъя лимит кылиз ке, компенсация соослы но сётозы. Берыктоно уксёлэсь быдӟалазэ элькун кивалтэт юнматэ. Со путёвкалэсь шоро-куспо дунзэ чакласа пуктӥське. 720 рублей — это стоимость пребывания суткодня в загородном лагере, то есть стоимость пребывания дня в лагере в загородном, 120 рублей набор продуктов питания в лагере с дневным пребыванием для детей и 150, простите, 160 рублей для детей в трудной жизненной ситуации. Озьы путёвкалэн 50 яке 80 процентэз берыктӥськыны быгатоз. Со семьялэн улыны-вылыны тырмымон шоро-куспо табышезъя юнматӥське. Малы Ижкарлэн уйпалаз улӥсь нылпиос ӵемгес висё? Элькунмылэн кыӵе ёросаз тужгес но ӟечлыко ву? Кызьы воштӥське инкуазь, омыр, демография? Та но эшшо трос мукет ивортонъёсты тодыны луоз Удмурт Элькунлэн выль бадӟым атласаз. Книга шаермылы сӥзем туала энциклопедия луэ. Элькунмылэн выль атласэныз тодосчиос та нуналъёсы тодматӥзы. Ужрадэ Анастасия Пушкина вуылӥз. Эксклюзивная карта, места размещения отходов и места захоронения животных, заражённых вирусом сибирской язвы. Уникальная карта. Чтобы её опубликовать, мы запрашивали разрешение ФСБ. Нош эшшо атласэз поттон понна Удмуртстатэн, география огазеяськонэн, элькун кивалтэтэн валче ужано луиз, шуэ география наукаосъя доктор Иван Рысин. Атласэ 330-лэсь уно мутусъёс, 400-лэсь трос туспуктэмъёс но шаермылы сӥзем статьяос пыризы. Книгаез шаермылэн энциклопедиез шуыны луоз. Со укмыс люкетлэсь пӧрмиз. Бамъёсысьтыз Удмуртилэн дуннеын интыяськемез, историез, экологиез, вылтус рельефез, калыкез но трос мукетыз сярысь тодыны луоз. Утчамы информация, изучать каримы асьмелэн Удмуртиямы. И новый материал утчамы. Атласын ми воштӥмы картаос по населению, картаос по экономике, картаос по экологии. И текст тоже воштӥмы, природные условия, ресурсы. Элькунмылэсь атлассэ кылдытон пумысен малпанзы тодосчиослэн 2005-тӥ арын кылдӥз. Удмурт Элькунлэн нырысетӥез бадӟым атласэныз тодосчиос 2016-тӥ арын тодматӥзы. Алиез выльдэм кыкетӥ издание луэ. Сое элькун кивалтэт поттыны луонлык сётӥз. Атласэ ог 100-лэсь уно чылкак выль мутусъёсты но шаермы сярысь ивортонъёсты пыртӥзы. Со понна тодосчиос нимысьтыз эскеронъёс, экспедициос радъязы. Милям шуг-секытъёс вал как раз промышленность сярысь. Окотын но статистика, кыӵе али милям вань отрасльёс, кыӵе вань предприятиос, кӧня соос продукция потто, но кытын но ӧвӧл гожтэмын. Вот, соин ик ми туж трос материалъёс перелопатить карим. Атласэз дасян бордын 60 пала тодосчиос ужазы. Пӧлазы Ирина Малькова. Со улосчиосмылэн тазалыксылы сӥзем картаос дасяз. Шуэм удысъёсъя адӟиськиз, тазалыклэн ӟечлыкез но географиен герӟаськемын. Например, у нас наиболее не соответствующей нормативным требованиям является вода на северо-востоке нашей республики. И вот как пример распространения болезней органов дыхания мы чётко видим, идёт приуроченность Кезский, Балезинский, Дебёсский районы, то есть там, где очень высокая концентрация бора, фтора в питьевой воде. Выль атласэз 500 экземплярен поттӥзы. Матысь дыре сое лыдӟет юртъёсы но дышетсконниосы келялозы. Нош азьланяз атласэз электрон форматэ выжтыны малпало но сое вотэсэ поттыны дасясько. Электрон форматэ выжтэмзы бере атласэз вань мылкыд карисьёс капчиен учкыны быгатозы. Интыяны дасясько сое Удмурт кун университетлэн библиотекаезлэн сайтаз но. Анастасия Пушкина, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Нюлэс возёсъя федерал агентстволэн рейтингезъя 2020-тӥ арын тэль мерттонъя Удмуртия 10 устоосыз пӧлы пыртэмын. Кылем ар ӵоже элькунамы 5,5 сюрс гектаре писпуос мерттэмын. Тужгес но трос Иркутск улос вылын, 15 сюрс гектаре, собере Красноярск шаерын, 11 сюрс гектар пала. Тодады вайто, нюлэсъёсты выльдон ужъёс «Экология» йӧскалык ӵектосъя мыно. Миым Россиын 200 сюрс гектар музъем вылэ писпуос мерттэмын. Азьланьыз ӵошатыса, 18 сюрслы тросгес. Шаерысьтымы укмыс клубъёс, вить лыдӟет юртъёс, одӥг музей, озьы ик лулчеберет удысын тыршись 19 ӧнерчиос культурая элькун министерстволэн ялэм вожвылъяськоназ вормисьёс луыса ялэмын. Со чотын юртъёслы 130 сюрс манет пала коньдон висъямын, нош ӧнерчиослы быдэн 50 сюрс манетэн. Уксёен кузьым басьтоз Можга ёросысь «Черёмушки» лулчеберетъя юртлэн кивалтӥсез Елена Сиялова но. 2020-тӥ ар понна со тужгес устоез ужась шуыса пусъемын. Соин тодматскиз Вероника Ваулина. Тазьы котьку сямен кырӟаса, нянен сылалэн «Черёмушки» клубын вуэм куноосты пумитало. Можга ёросысь «Черёмушки» лулчеберетъя юртын дасо пала пӧртэм кружокъёс ужало. Берло аръёсы паськыт ужзы мынэ фольклоръя. И стар, и млад, шуод-а, мар-а, ваньмыз мылкыдын лыкто, каждый праздниклы кыӵе мероприятиос, концертъёс дасяло, дискотекаос пиналъёслы проводить каро. Ну, мон вера шусал, что милям клубмы жингыртэ. Клубын жингыр-жин вазем — со татын ужасьёслэн емышсы, но та юртлэн кивалтӥсезлэн тыршемез но, шуо улӥсьёс. Елена Сиялова «Черёмушки» лулчеберетъя юртэн кивалтэм сяна эктонъёсъя кружокъёсты нуэ, ачиз ик пиналъёслы костюмъёс вуре. Со татын 20 ар ӵоже тырше. Нырысь выж миськисен интыяськиз, дышетскемез бӧрсьы методист луиз, нош табере кивалтӥсь. Туэ Елена Сияловаез данъязы, лулчеберетъя элькун министерстволэн вожвылъяськоназ вормисе потӥз. Со 2020 ар понна тужгес но усто ужась луиз. Я думаю, что когда человек стремится к победе, у него мало что получается. А когда человек всей душой вкладывается в работу и не задумывается о том, наградят его, не наградят, тогда получается это гораздо неожиданнее, приятнее. Ну, работа — это, наверное, моя жизнь. Валась, юрттыны быгатӥсь, кыл кутӥсь — озьы шуо Елена Сиялова сярысь ӵош ужась эшъёсыз. Солы луыса, татын секыт югдуре шедем пиналъёслы но ужзы радъямын, ӵектосъёс бордын мылокыдо тыршо. Ӟеч уж нуиське егитъёсын ужанъя. Егитъёс кылдытӥзы группа, но молодёжное инициативное бюджетирование «Атмосфера» программае пыриськыса, кык проектэз улонэ пыӵатӥзы. Озьыен, басьтэмын баскетбольный командаослы форма но кинотеатр под открытым небом табере та гуртын учкыны луэ. Кык колонка басьтӥмы ми, микшер, кык выль микрофонъёс, ужаны мылкыдыд гинэ мед луоз, татын директор луонлык сётэ. Ваньмыз вань. Нош азьпалан малпанъёссы узыресь. Туэ «Черёмушки» черкогуртлы 75 ар тырме, нош клублы 30 ар. Котырес лыдпусъёслы сӥзьыса, татын бадӟым ужрад ортчытыны чаклало. Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Иворъёс». Нош табере вуоно иворчиосын дасям возьматонъёслэн сэрегзы. Пичи Пурга ёросысь Бобья-Уча гуртысь Елена но Виктор Фроловъёс трос аръёс ӵоже ыжгонлэсь пыдкукъёс гындо. Ужазы вашкалазэ но утё, туалазэ но куто. Вуоно иворчи Анна Никифорова пумиськылӥз кибашлы дизайнеръёсын. Таиз ыжгон, тугем мар ке, тани пурысь ыжгон. Бобья-Уча гуртысь Фроловъёслэсь мастерскойзэс пичи фабрика шуыны луоз. Кибашлыос ыжгонлэсь пыдкутъёс лэсьто. 10 арлэсь трос таӵе ужен выро. Нырысь вашкалаосмы сямен мунчоын ужазы, нош табере юри пуктэм мастерскоязы. Пӧсь вуэн кисьтӥськомы сое. Ыжгонлэсь таӵе ката гындыны дыр трос кошке, нош Фроловъёсты та уж бурдъятэ гинэ. Мастерскойзэс пичи музей кадь каризы. Отын гындонъя вашкала тӥрлыкъёсты утё, соосты ужазы но куто. Озьыен, вашкала сямъя ужало. Соос пӧлын кап, пу вольык пиньёс. Туалазэ но уг палэнто, вань тӥрлыкъёсты уже мыно. Азьло секыт уж вал, газетэн выро вал, тестоен выро вал. Гын-сапег ваче медаз лякиськы, пушказ тыро вал, газет, пизен каро вал. Али тани процедураос капчигес луэмын, материалъёс вылаз тырыны вань ини. Изолон понӥськом тӥни, и со уг лякиськыны пизь но мар но кулэ ӧвӧл ни, и майталъёс современный. Туннэ шер пумиталод гын-сапег лэсьтӥсьёсты. Фроловъёс ужзы шоры туала синмын учко. Азьло урамтӥ ветлон сапег гинэ гындылӥзы ке, али ас киынызы вакчи кунчиё дор ката гындо. Елена соос вылэ турлы сырдыос пужъятэ. Палэзь, сяськаос, бубылиос. Мылкыдъя пыжы пуксе, шуэ Елена. Зэмос дизайнер, мар шуод. Смотря кыӵе узор, узор капчигес ке, шаблыгес пӧрме, сложныйгес ке, кемагес пукиськом. Нунал куспын, может, кыксэ чеберъяло. Мами ум куяське ни, гужем но тол но сое весь пыдын нуллӥськом шуныт. Кузпалъёслэн ужзы люкемын. Секытсэ Виктор быдэстэ, пежъянэн кышъя, пыдул выре. Нош Елена чеберъян понна кыл кутэ. Историез ке чаклано, 19-тӥ даурозь гын-сапегъёсты нулло вал узыр адямиос гинэ. Нош туннэ нуналлы вань мылкыд карисьёс быгато соосты нуллыны. Туннэ нуналлы вӧлмемын чебермам но гын-сапегъёс. Соос пыд вылын чебер адӟиськон сяна но туж небыт но туж шуныт. Анна Никифорова, Юрий Егоров, «Иворъёс». Вуоно иворчи школа. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.